Haba coordinator kusaba bwatani be kiama kia UPA niko bagata ne merobuli ao yokane kebda ekiama ngotinga kire nemano ase county ya Kisii na Nyamira gusoro ngoro gusi asobwamo bagwande tukulia lero niko baboliri omugusi andonse sale kwelikia buna omwakicikura edio gusubune njira ya moyo kuyaligania asabo chalyo banne mwaka wechiri bubere na 2025 nebere muligito fatiga Disemba na mange. Aba coordinator be kiama kia UPA kurwase Chiwod Chonsi emerongo ebere kurwase county ya Nyamira nigorero baumirana na koroberia emeroberio ao buna baguchia kutinya ekiama ekyo anene kurwase ebinyoro wetera asokorikia ababwatani abajya ase kiama ekeiga boigo basegetire abange kubwata ebibande natebye timu yana ba organize seg round barigia abasaye bataragwate bibande na kwante no mukubo Nyamira igoro agante abanyoko bwate gari abatoka twakikora je abantu isiko igo natebye abantu abane nga bagende babeka abantu ebinyoro gweta nende batoya kitariki ekero tokande chiwodi kiabo kore je abantu ese bibande igo abantu baminto mwesi ekero more iwe amangana ye bibande koirike bibande abana baitu bari chinka baicha so bonge erinde barachese bibande Kamoranje motija mokero mongna twale kebande atwale ekitambulisho kina kebande tobwate kura into tiga mwana onde bwesi nano yo bwate miaka 18 gochigoro igo totaete ko kombieti agusi chionsipi mongina onde tasoka isiko Kamoranje ensemo yaye omorichono coordinator kurwase orogongo rwanyanza omoske James Nyakangi nigo asingereire buna nigo ebisaku ebinge ahiga Kenya baorokirie erango yabo yokobwatezia omogusi bosio bobochori obonene borebosio kura cheto chire gusiga chirange milioni 3 naba gusibare kiraso tari kenyenge bonse nabaro babeke chikura cyabo chigocha milioni 4 aba bagiko bato support gose chikazi ne cyabantu twachire chimilioni ange 10 Gen siboka babwate chimilioni 16 ingigaki abaguzi baminto morao bwe tochake gusukumana naende ngakinere Nyasaye tocholeire na intu toiro borai bwense toraoroki nga oborai obuyamborobi toruse ebintu bya kidnapping ebintu bya shi enchara no bolimo bonge aiga ebatokirie egetambokero kyaye omoske Dr. Fred Matiang'i kyo gwetigia emeremo erio aibeke tayare ase okurwanirira oborai bwense twaroche bwancheranire amasabo y'Abakenya bwancheranire amasabo aito twensi asobwamo orisainiri kurwase gasieria arenge yenseria bononkoira nare Kenya officially ase njo gochaka campaigns chiaye na koigwa ebirero n'amasabo y'Abakenya chingaki echecho baboririe abarai bande korasorogongo uroiga rwagusi anene abubare ase bya mabinde ebyao gosoa ase saiga eyemo yomugusi nale gosaba abaminto bagusi abarai bonse pi no banga nore party gose kwarenge party ende no bakwarenge ODM no bakwarenge UDA gosarali engaki aikire tokobeka chipati chenzo jonsi kando tocha ase UPA totware saigemo to support Fred Okengo Matiang'i go twasabira samasikania banana bakusiba minto abo bakoiweli ogeria serigoika toreche sta so bonge asengencho yo mwana ito Fred Matiang'i oyirire bario nsiria Kenya liancheranire nga nere ora sibi Kenya nere sabuni ogochigosibie emangana yo spiagendrete nayo abana baitu bakunya goitwa nere buye kora manganaya nando ndetayo wetera egasiria koreto kurumaega ekararenge chi ministry chirchinde ingo reporter getembe korwase chiabisi chinene chikiama ekeiga kya UPA ewodi ya township ebunge ya West Mugirango nche Fatigad Disemba